Kính thưa cộng đoàn, trong tâm tình của những người con yêu mến mẹ Maria cách đặc biệt, cộng đoàn chúng ta cùng quy tụ về đây để cùng chung lòng hiệp ý ca khen mẹ, để cùng với mẹ chúng ta dâng lời ca khen Thiên Chúa vì biết bao ơn lành Chúa đã làm trên cuộc đời của mẹ, để mẹ là mẹ của nhân loại, mẹ của hội thánh, mẹ của mỗi người chúng ta. Vào ngày thứ hai sau lễ Chúa Thánh Thần hiện xuống, Hội Thánh cử hành lễ nhớ Đức Maria là mẹ Hội Thánh, để từ đó mời gọi những người Kitô hữu, cách riêng những người chọn mẹ Maria là người mẹ thiêng liêng trong cuộc đời của mình, hãy học theo mẫu gương của mẹ để trung thành theo Chúa Giêsu đến cùng, để mở lòng ra cho Thiên Chúa làm những kỳ công trên cuộc đời của chúng ta, ngõ hầu chúng ta nhận ra được khuôn mặt của Thiên Chúa yêu thương và đáp lại tình yêu của Chúa bằng cách phó dâng, bằng cách hy sinh phục vụ, thưa vâng với Chúa trong mọi hoàn cảnh như mẹ Maria, mẹ chúng ta. Ơ khul jơnum kiăng khăp, amăng pran jua khăp kơ Amĭ Maria biă mă, ƀing ta rai ƀơi anai mŭt hrŏm hăng tơdruă, ƀing ta bơni kơ Amĭ Maria, yua kơ lu wơ̆t laih Amĭ Maria iâu laĭ gum đah mơ̆ Khua Yang Adai brơi kơ ƀing ta lu bưng ai hiam klă. Hăng ƀing ta mŭt hrŏm hăng Amĭ Maria mơ̆n bơni kơ Khua Adai, yua kơ Khua Adai ruah mă laih Amĭ Maria jing amĭ khul jơnum mơyang, jing amĭ ƀing Kristô, biă mă ñu jing amĭ ƀing ta mơ̆n. Amăng pran jua kiăng khăp kơ Amĭ Maria, ƀing ta hơla tui Amĭ Maria, pơyơr drơi jăn pran jua ƀing ta kơ Khua Adai, đah mơ̆ amăng tơlơi hơdip tui Yêsu Khua, ta hơla tui Amĭ Maria, kơjăp tui Yêsu Khua truh pơđŭt, kiăng kơ amăng tơlơi hơdip ƀing ta mah bưp tơlơi hlăp tap hăng lông lăng, ăt dŏ hơla tui Amĭ Maria, thâo luă gŭ kơ Khua Adai amăng djŏp tơlơi hơdip ƀing ta. Để giờ kính Đức Mẹ được sốt mến, mời cộng đoàn chúng ta cùng hát xin ơn Chúa Thánh Thần xuống thánh hóa. Giờ kính Đức Mẹ này thánh hóa tâm hồn mỗi người chúng ta. Rai, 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 ơ Khua Adai. Rai, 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 ơ Khua Kristô. Rai pơplih phrâo rŏng lŏn tơnah. Rai pơplih phrâo pran jua ƀing gơmơi. Rai pơtô brơi gơmơi thâo krăn Ama Adai, thâo Pô Pơklaih, thâo Yêsu Kristô Khua gơmơi. Laih anŭn khĭ pơrơ̆ sua čai, laih anŭn khĭ pơjing ngui laih. Xin Ngài hãy đến canh tân nhân gian. Xin Ngài hãy đến canh tân lòng con. Lạy Thiên Chúa từ bi nhân hậu, khi Con một Chúa chịu treo trên thập giá, Chúa đã đặt Đức Trinh Nữ Maria là mẹ Người để trở thành mẹ chúng con. Chúng con nguyện xin Chúa nhờ sự trợ giúp yêu thương của mẹ mà ban cho Hội Thánh ngày càng thêm phát triển và được vui mừng vì đoàn con thánh thiện, để có thể quy tụ được nhiều gia đình nhân loại vào lòng mình. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Giờ đây mời cộng đoàn chúng ta cùng dâng lời tiếng hát ca khen Đức Maria mẹ chúng ta. Anai amĭ ih yơh, ih luă gŭ bĕ nanao. Anai amĭ ih yơh, ih khăp bĕ ƀing pran jua. cộng đoàn chúng ta cùng lắng nghe Tin Mừng theo Thánh Gioan. Đứng gần thập giá Đức Giêsu có thân mẫu Người, chị của thân mẫu, bà Maria vợ ông Cleopas, cùng với bà Maria Magdala. Khi thấy thân mẫu và môn đệ mình thương mến đứng bên cạnh, Đức Giêsu nói với thân mẫu rằng: "Thưa bà, đây là con của bà." Rồi Người nói với môn đệ: "Đây là mẹ của anh." Kể từ giờ đó, người môn đệ rước bà về nhà mình. Xin kính mời cộng đoàn ngồi. Ơ khul jơnum kiăng khăp, tơlơi mơak klă ƀing ta phrâo hmư̆ laih, ruai glaĭ brơi kơ ƀing ta, ƀơi tơkai kơyâo bơrơkal, Yêsu Khua pơjao ƀing juăt tui kơ amĭ Maria, đah mơ̆ amĭ Maria jing amĭ ƀing juăt tui. Hăng Yêsu Khua pơjao ƀing juăt tui tŭ laih amĭ Maria jing amĭ wai ƀing gơñu. Laih dơ̆ng ƀing gơñu čơkă amĭ Maria glaĭ pơ sang gơñu. Ơ khul jơnum kiăng khăp, kơnôn 20, blan 11, thun 1964, amăng mông jơnum bruă hơduah bơni yôm prŏng, pơlŭt bruă pơtum prŏng, ƀing ting phun ƀơi Vatican tal dua, pô akŏ ting phun Paulô tal năm ră pơthâo rao pơhmư̆ pô mơyŭn Maria, jing amĭ khul jơnum mơyang, či laĭ amĭ abih ƀing ană bă Khua Adai, amĭ ƀing ană đaŏ hăng amĭ ƀing pô ding kơna juăt iâu ñu jing amĭ khăp ƀu eng mơ̆n. Amĭ Maria ñu jing amĭ Khua Yang Adai. Hơnŭn yơh, ƀơi kơyâo bơrơkal Yêsu Khua hlâo rơgao lŏn tơnah, pơjao amĭ Maria jing pô amĭ kiă klai wai lăng ƀing juăt tui ƀơi lŏn tơnah anai. Lơm Yêsu Khua ƀu dŏ hrŏm ƀing juăt tui amăng mông ñu phrâo rơgao lŏn tơnah, hmâo amĭ Maria dŏ jĕ, hmâo amĭ Maria čông bah hrŏm ƀing juăt tui, kiăng kơ juă lơm ƀing gơñu, kiăng kơ pơkơjăp pran đaŏ gưt ƀing gơñu, đah mơ̆ ƀing juăt tui hmâo pran jua ăh in kơ Yêsu Khua pô pơklaih mơ̆ng ai. Laih dơ̆ng amĭ Maria jing pô bă blai ƀơ̆ng ai Jua Adai. Hơnŭn yơh, amăng pran jua jing sa čô amĭ, amĭ Maria gum ƀing juăt tui hơdơr glaĭ tŭm tơlơi mơak klă đưm hlâo adih Yêsu Khua laĭ hăng ƀing juăt tui: Sĭt yơh ƀing pô ngă tui pran Khua Adai kiăng, ngă tui tŭm tơlơi hiăp Khua Yang Adai pơtăn, anŭn jing ƀing amĭ Khua Yang Adai sĭt biă. Hơnŭn yơh, amĭ Maria amăng anăn amĭ ƀing Kristô ta tui anŭn mơ̆n. Ñu dŏ tui bruă kiă krai wai lăng ƀing ană đaŏ ƀing Kristô ƀơi lŏn tơnah. Hơnŭn yơh, iâu jak ƀing ta, ƀing pô đaŏ gưt kơ Yêsu Khua ană kơnong sa čô Khua Yang Adai, ană amĭ Maria mơ̆n, ƀing ta hla tui amĭ Maria, ngă tui tŭm tơlơi Yêsu Khua pơtăn, kiăng kơ čang hơmang amăng tơlơi hơdip ƀing ta hmâo laih amĭ Maria jing amĭ mơyang, ñu kiă krai wai lăng ƀing ta nao djơ̆ jơlan ñu, kơjăp tui Yêsu Khua truh pơ đŭt gao mông tơnơi tơnap tap amăng bruă ăh in kơ Yêsu Khua mơ̆ng ai. Chúa Giêsu nhìn Đức Mẹ và ngỏ lời: "Này bà, đây là con của bà." Đồng thời, cũng ánh mắt đó, Chúa Giêsu nhìn đến người môn đệ yêu dấu: "Đây là mẹ của anh." Chúa đã trao lại cho Đức Maria là mẹ các tông đồ, mẹ của các Kitô hữu, mẹ của toàn thể nhân loại, cũng là mẹ của chúng ta. Ngay trong biến cố đau thương sầu khổ, Chúa Giêsu đã khai sinh ra Hội Thánh và trao phó cho Đức Maria làm mẹ chăm sóc, để mong đoàn con cái nơi trần gian dưới sự dẫn dắt của mẹ sẽ trung thành theo Chúa đến cùng, biết học theo mẫu gương không tì ố của vinh quang Thiên Chúa nơi mẹ. Thật vậy, trong biến cố nhập thể của Ngôi Lời, Đức Thánh Trinh Nữ đã đón nhận trong cõi lòng vô nhiễm Con Thiên Chúa, mẹ xứng đáng cưu mang Ngài nơi cung lòng trinh khiết. Khi trở nên mẹ của Đấng Tạo Thành, mẹ đã đánh dấu bước khởi đầu của Hội Thánh. Trong biến cố Chúa Thánh Thần hiện xuống, Đức Maria trong vai trò là người mẹ của Hội Thánh sơ khai mới sinh, Mẹ đã cùng đồng hành với các môn đệ trong tình cảnh thiếu vắng Đức Giêsu hiện diện, cùng cầu nguyện với các tông đồ trong bối cảnh cộng đoàn hội thánh tiên khởi đầy khó khăn thử thách. Với tâm tình của người mẹ thiêng liêng ấy, khi về trời, Đức Maria vẫn tiếp tục dõi mắt nhìn đến đoàn con nơi dương thế và không ngừng ra tay cứu giúp, nâng đỡ, chở che cho đoàn con của mẹ được ơn trung thành theo chân Đức Giêsu đến cuối cuộc đời trần thế, để mong chờ ngày họp mặt cùng mẹ trên thiên quốc. Lạy mẹ Maria là mẹ hội thánh, cũng là mẹ của mỗi người chúng con. Chúng con xin dâng lên mẹ tâm hồn và thân xác chúng con. Nguyện xin mẹ dẫn dắt chúng con trên hành trình theo Chúa Giêsu, biết học theo mẫu gương của mẹ, phó thác cậy trông, trung thành theo Chúa đến cùng, cho dẫu cuộc đời gặp nhiều khó khăn thử thách, cho dẫu hành trình của chúng con theo chân Chúa còn nhiều nguy nan, nhưng xin mẹ hãy ra tay cứu giúp, nâng đỡ, chở che, dìu dắt chúng con đến bến bờ bình an, để mong chờ ngày được đoàn tụ trên quê trời cùng mẹ. Để bày tỏ những tâm tình ca khen mẹ, cảm tạ mẹ, mời cộng đoàn chúng ta cùng đứng, dâng lời ca tiếng hát Kính Lạy Cha, Kính Mừng Sáng Danh để tán tụng mẹ.